ói giyé goi. Óile tóil, hoddinor bútore noóile aró bonnai nela cúru gorí endilla Rohingya thaimot ókkolor. Héndilla hísabot zaiyóre fori giyé goi. Allar mazé rahámot gorók bas, kucíc goró ducmonoré ducmonor dase elóm diyóre buzáibolla buliyóre. Yíanor fóti uggúa hoódde Dhoktor Moris Bukel hoódde uggúa beci uggúa dhoóñr sáins. Añára keéngorí fariyúm en hoilé ducmonoré ducmonor mukabela diyóre, ducmonoré ducmonor diyóre. Tóile íbaye hoódde ki, híba manúic Isai. Dhoktor Moris Bukel hoódde íba ki, híba óilde Isai. Akérottí musolman kobul goijjé, beci deri baade. Híbaye 50 bosór umorot mazé Kuran cíkké. Isai uggúa manúic. Dhoktor Moris Bukel hoódde íbaye Islamor bútore ki asé de hían, híba zettó sáins óla, sáins beggín Kuranor nise fori zagói, Baibelor uore fori zagói. Híbaye kitab uggúa likké endilla. Kuran edde Baibel, sáins, tinuware milaiyóre uggúa kitab likké. Dhoktor Moris Bukel hoódde íbaye. Tóile tinuwa miliyóre kitab likké de, kitab híba, híbaye Kuran de asé, Kuranor torjuma fori baade likké de. Sáins hár ottót Kuranor nise táke, Baibel sáinsor nise táke, thokkor diyar mazé. Baibel sáinsor nise táke. Tóile tiníyanoré íbaye báfi sáins, Kuran, Baibel buli hoi kitab uggúa nelaiyé. Tóile íba keéngorí nelaiyé? Kuranoré mukammel buzónor baade. 50 bosór umorot mazé Kuranor torjuma guñça fori felaiyé. Fori baade Kuran buzí nofaredde hétolla buliyóre ki goijjé de? Abbar fura saf Arobi cíkké. Kiyólla? Kuranoré buzí faribólla. Fura saf Arobi cíkké. Ho bosór umorot? 50 bosór umorot. 50 bosóror baade gorédde ín mamela. Kuranor torjuma fori baade buzí nofaredde hétolla fura saf Arobi cíkké. Kiyólla? Arobi zuban hoóde cis íba beci dhoóñr ala. Duniyar mazé beci kimoti, dhoóñr asmani zuban. En hoódde. Arobi cíkiyóre fura saf íbaye Kuranoré cíkké. Kuranoré cíkiyóre baaden duniyar mazé Kuran cíkonor baade, Arobi torjuma fori baade, híbaye Arobi cíki baade kitab lekí duniyar maincóre íba mesal di felaiyé ki Kuran 1400 bosór age neille de íba beggúnor uore de yían, kimoti de yían. Akér foijjonto íbaye kolma fori felaiyé. Musolman boniyóre moijjé. Tóile yián hoitó saidde ki, ó Rohingya báiyain ókkol, elóm hoóde cis yían burá nái. Elóm foribálla wokto nolage. Elóm buzíbálla wokto nolage. Ducmonoré ducmonor zubane juab dibolla buliyóre. Ducmon zodi laçí loi aiyér dóile laçír juab. Bonduk loi aiyér dóile bondukor juab. Fattór loi aiyér dóile fattór juab. Híte zodi háñciyóre añáre sóñgor tolor kura hoódde óile, sóñgor tolor kura tuine náki mui híinor juab dibolla buliyóre. Cíko na. Cíko na. Foró na. Yián hoitó saidde. Aró Arobi zuban zodi onora nize baze hoidde ki iín Arobi zuban hoóde íba asmani zuban, híba zodi aró nizor mirasi elóm bonedde óile, boni miras fairó, miras aró faide cis cóñço mikká fadówa, babottí miras faile hottáran faibó. Cóñço mikká fade, cóñço mikká cis hían fadde híanoré zodi aró mozbut goríyoré zodi añára nizor apna beci gorídde óile, két bec gorí gorídde óile, añárar fute ziyáindoré zodi añára Kurani elóm forai di felaidde óile, Kurani elóm zibá asé íba añárar nizor ói zargói de óile, Allaré sinite ahasan. Étella hoóidde ki Rohingya zuban Kurani zuban. Rohingya zuban Kurani zuban. Tuáñra híbaré laik goró, híbaré foró. Híbare laik goró, híbare foró, fuzzí aindóre. Oinno zuban fori baade zudi Kurani zuban fora foredde óile, oinno zuban hín eró en hoiddé. Zattú mone hoté, hámaká no. Oinno zuban foriyóre baade zudi Kurani zuban ibá, Kuran ibá buzíbolla buli fora foredde óile, hínoré eró. Hánna kiyólla, dán dáiyoré holai uggúa raái dite mazé, beggín félai di faijjó, ibá uggúa ki abbar mazottí, ibár de honó zorurot no. Duniyai akérot bekkín zudi Kuranor bútore óiye de óile, hé Kuran zudi añárar mirasottí zudi añára Rohingyalla zibá thiañ asé, thiañ íbattú zudi añára túra gorí faiyí diyé óile, thiañ zibá asé, híbattú zudi añára túra gorí faidde óile miras. Kiyá thiañr mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor kolma asé, Rosulor nam asé, sahaba ókkolor nam asé, Allar kuduroti ciz zin, Allaye din, dinore, dase beci piyara, beci ador goijjé duniyaittá, te hín eçe asé de óile añára mirasi. Miras hínottú añára túra gorí miras faiyí de óile, ummoti Muhammodiya añára túra gorí miras faiyí de óile, miras híbare añárar fuzzí aindóre bec gorí diyé na. No zani de, ottór no zani dile, ehón de sinir, ehón de ahol óiye. Doktor Moris Bukel hoódde 50 bosór baade Kuranor torjuma foijjé de. 50 bosór baade foijjé, torjuma fori baade abbar hoó bosór baade, foijjé óiyoré baade hoó bosór man Arobi cíkke, Kuran mukammol buzí faribólla. Añárattú héto dóilla adde fora no forer. Añárar nizor zubano zodi Arobi zuban ói giyói de óile, Rohingya zuban zodi beiba Arobi rosmul hótor uore ói giyói de óile kiyá, uá no forer, añára miras faidde loidde. Hone kiyá hoibar nai. Bout zone bout dhoilla mehénnot goré, kilor uore mehénnot gorédde, híte ó dánor aca gorédde no né. Ken? Kilor uore hál sóiyoré aguri dán dedde híte ó, óre boddán ruwe de híte, haniye zodi 90 ari faile, eçe cuani dán diyoré híte ke haniye 90 ari faibo né? Mogor 20 30 ari rathólla buliyoré, hámaká aguri dán hoó de íba 30 ari, 35 ari, 40 ari fore diri. Hín rathólla buliyoré kafi. Ehón nai de ottór mazé oinno elóm zodi tuáñrar uore sabi foijjái de óile yó, nai de ottót kafi accíl diri, rathólla. Lekin ehón de foijjái. Ehón de íba mozbut óiyoré nizor uore aigiyói. Uggúa kafer Isaiye zodi Kuran buzíbolla 50 bosór baade mehénnot goijjé de óile, tuñí uggúa musolman. Elóm foitté woja no lage. Elóm forite honó woja no lage. Ducmonoré ducmonor zubanor mazé mukabela dibolla buliyoré woja no lage. Cíko. Cíko. Zetokkón zan asé, etokkón ham asé. Hamor bahana diyoré añáttu hamolla forai no fari. Uggúa huruf cíko. Uggúa point cíko tuñí. Tuáñtte point híba loi. Uggúa maincólla 10 point kafi. Uggúa maincólla 10 point kafi. Uggúa maincólla zindigir mazé 20, 40, 50 hádis otometik yad gorí raái fare, sóiyi hádis. Uggúa manúice 50 hádis otometik yad gorí raái fare, sóiyi hádis. Demakor mazé fit goijjé. Manúic íba zettó 50 hádis manúic íbar demakot yad táibo, manúic íba zindigir mazé dinottú lori no faribó. Buraittoró foñl di no faribó. Uggúa manúic, awam manúic, zibáye kessú no zane, héinla uggúa maincé uddá mukiya ze ek siyara dui siyara torjuma cíki felai fare. Aró zodi tuñí Ruáingar asóli elóm zibá asé, Kurani, híbaré zodi tuñí tuáñr fuzzí aindóre forai felo dé óile, fuzzí aindóre deké dé, otometik tuáñre hailla asé, "Baba, íba endilla ya." Tuñí hoódde éilla golot tuáñtte. Age suañburi fátiya ni odin ya thaim nái. Dijital zomana. Fuainde tuáñre buzái dibo, "Baba, íba golot foródde, ar no foijjó, íba endilla gorí foró ya." Tuáñr fuainde tuáñre Kuranor báca buzái dibo. Oinno ekkán cisor uore zaf diyóre foronottí baró. Kuranor báca zodi tuáñtte buzáiyo forer, foráiyo forer, bekkún eçe zodi óito óito gile oinno uwá loiyóre thanasani gorón nan, añárálla bóli gunári falla, en hoitó saidde. Añárálla bóli beci gunári. Laf sirif íbar mazé. Hétalla íbare apno, ze ziyántu fare yíantu apno. Ar ducmonoré ducmonor báca loiyóre mukabela dibolla cíko. Fonná wokto no sine, foró. Foribar cót zodi furai zoór goi dé óile, duniyaittú zoór goi dé óile, Allah taala ítarare beci doroja ókkol dibo. Kissú kissú hádisor mazé hoódde, hádis mukammol hone hoiyé de yían yad nái diba, tóile cóhidor doroja dibo hoódde. Cíka cíkit, Kuran cíkit cíkit mazé duniyaittú Furai zor goi dóile. Allar ma beggúnore toufik douk, mogor elóm bura nái, cíko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.